mi a' fuireach ann an Cnoc Gaoith. Seadh, aha. Bha mi a' tighinn a-mach a Chreag Àrd a h-uile dà latha san t-seachdain, Dimàirt agus Diciadain. And the crofting year goes on more or less continuous all the time. Tha iarraidh air a h-uile sgoil an Uibhist agus am Barraigh dithis a chur air adhart mar gum biodh airson a bhith aig Pàrlamaid na Cloinne. The only thing I can say in the way of encouraging creative writing is go ahead and do it. Yeah. So tha cunnart ann a bhith dèiligeadh le aon chànan a-mhàin. Ach tha e a' fàgail, tha e nas buailtiche a bhith fiadhaich agus a bhith air do dhalladh air an dealbh as fharsainge. But we've got folk speaking from, dare I call them ivory towers, but we've also got folk speaking from beyond the towers, and we think that's important to have that mix, particularly when we're talking about language in a community or social context. The thing that Norman really says is hold that language. And so, to me, that was my mother tongue, literally. That's how my mother spoke. Why then do the insights that emerge from the community not filter down to the policy level? Seo measgachadh goirid de thionndaidhean diofraichte a chaidh a dhèanamh às an aon film. スコットランドの西海岸沖のアウターヘブリディース諸島では、冬が春に変わろうとしているところです。 Queste scene pittoresche ci ricordano che nei mesi a venire, con il caldo, queste isole diventeranno meta di un gran numero di turisti. But right now, a team of islanders is heading off on a trip to the northwest coast of Ireland. Yn yr oes a fu, byddent wedi mynd mewn cwch o ynys i ynys, a'r rheini'n ffurfio cadwyn ddi-dor o gymunedau Gaeleg eu iaith. Orain ordea, Benbekulako aireportuak bidaiatzeko era hobea eskaintzen du, eta antzeko neurriko Donegaleko aireportuak taldea heltzen ikusiko du ordu batzuk geroago egun berean. Bha fhios aig a h-uile Gàidheal cò bha e. M' athair, 's e Niall Mòr mac Iain Eòghainn Ruaidh, à Cill Moluaig, Tiriodh. Is mi nighean aig Alasdair Chrois Mhuirich agus 's e sloinneadh aigesan Alasdair Ailein Dhòmhnaill Ailein Heisgeir. Well, is mise Pàdraig Lachlainn Phàdraig Ghilleasbaig Phàdraig 'ic Iain. Agus Muirthemhnaich a thàinig à Baile Mhic Phàil sa Chinn a Tuath. 'S e Mac a' Cheòir Sgoil an Ìle mo mhàthair. Dè a' chiad chuimhne a bh' agad an seo? Sin air a' phlane agus bha monkey agam, cuddly toy. 'S dh'fhàg mi air a' phlane, 's bha mi rocket a' dìol, 's gun do chaill mi. Ò, seo sinn am baile Thobha Mòr, tha sinn air làrach aig na seann chaibeil. Air ar cùlaibh, tha na fhàgail dhan, tha Deanball Mhòr. Mise Dòmhnall Ruairidh Sheumais Iain 'ic Iain 'ic Dhòmhnaill 'ic Iain Bhàin. Thog ar cianail duilich sinn gun mholadach Innse, gun tugadh bhuainn à Uibhist fear cho urramach 's a bh'innt. Dh'fheumadh tu fraoch, 's a' dèanamh fraoch sa bhiadh gnothaich. Yeah, fraoch, aye. An uair a Hearbaid, seo an ealain seo, Hebridean Housing Association, seo, seo, dèanamaid mi dhut. Ars esan, tha taigh againn dhut. Càit, arsa mise. Shuas mu dheas, shuas an Dalabrog a tha an taigh. Sure, but no, I don't think so. They only Rangers supporter, and so, no, I don't fancy that. Get me into Columba Place or someplace I know. Ò, taighean beaga seasgair, blàth. Bidh e blàth sa gheamhradh. Ò, bidh, bidh iad snog, a Hearbaid, iad snog. So, thuirt mi yes on the spot, gun taigh fhaicinn. So, chan iarrainn an saoghal fhàgail. Mar a tha thu fhèin, tha mi an àite as toil leam a bhith ann, agus tha an urra rium fhìn dè tha mi a' dol a dhèanamh lem bheatha. Ach tha roghainn agam fhìn, you know, 's tha sin prìseil. Tha sin really prìseil. Glè mhath. Ok, mòran taing airson sin. No bother.